Шапсыгъ. Babacım boşalmaya başlıyor. Агур! Betül Bilgin'e çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış lütfen. Чӏыпӏэ нэкӏхэм мыщ дэжьым щыӏэх, шъукъекӏуалӏэри шъукъэтӏыс. Джы орэдыӏо Ацумыжъ Адам фестивалым ипрограммэ лъигъэкӏотэщт. Адам Адыгэ Республикэмкӏэ Тэхъутэмыкъое районым къикӏыгъ, Шапсыгъэ нэс къикӏи Хаусай фестивалым хэлэжьэнэу къэкӏуагъ. Къетэжъугъэблагъ Адам. Adige Cumhuriyeti'nden gelen çok değerli sanatçılarımızdan bir tanesini dün akşam da dinleme şansımız olmuştu. Adam karşınızda. Къеблагъ Адам. Тхьэшъуегъэпсэу джыри зы орэдыжъ, адыгэ орэдыжъ къышъуасӏомэ шӏоигъу. Сэу Адам. Джы ижъырэ орэдхэм ячэзыу къэсыгъ шыкӏэпщынау, къамылапщ, жъыуакӏу, Нэгъой Заур. Заур шыкӏэпщынэм къышъуфыригъэӏощт мэкъэмитӏу Шэбатныкъо ипщыналъ ыкӏи абдзэхэ зекӏомэ яорэд. Anavatan'dan gelen diğer misafirimiz değerli Üstad Zavur karşınızda. Заур нычхьапэ къыдежъыущт купэу Лъэуж. Шъукъеблагъ. Hacı ben biraz yakına gidiyorum. Нарт пщыналъэхэм къапэтэдзэжьы Шэбатныкъо ипщыналъ. Абдзахэмэ къызэраӏощтыгъэ шӏыкӏэм тетэу къэсэӏо. Эй, Шэбатиныкъо Ерзиныкъо Уахьагъу Бэшӏаябгэр зишӏыхьафы хьафынынчъэ шыу шыумэ ямышъогъу нарт ишъогъу имыс. Эй, Теинэ къырыгъуазэ, гъуазэ къырыдэкӏы, Пшызэ икӏыгъуэжьхэр шы лъапэм къэмысэуи, Хъуэунэкӏэуи иӏэми, уэ къырыдэкӏуэщы, уэ къырекӏуэщэщ. Нарт я ӏэхъуэжьахъуэу, нарт я щэмэхъуэжь, къуэрэгъужь лъэщ бэхъуапщыгъуэ. Эй, тхьауегъэпсэуа, зы щхьэ дымылъэгъуэу зи гугъум дигъалӏэрэ, Шэбатинокъуи еблагъ. Эй, ди щэныбгъэ яехэри уэ пхэтыукӏын, къылъыгулъыбганэр дыщыжэхэлъхьэн, тэ ди фыгущалъэ пхэтыутэзын, Алахьэм уигъатхъэмэ, удгъэтхъэжын еблагъ Шэбатинокъу. Эй, нартмэ я ӏэхъуэжь, нартмэ я цӏэхъуэжь, къуэрэгъужьылъэщ. Уи цӏыгъуэбжьэ пэплъыр псэхалӏэ тхьэещ, уи къылъыгулъыбганэр хьэмылу тхьэещ, уэ уи фыгущалъэ бзумэ тхьэрегъэшхы. Эй, ялэджаунэжьми, сэ срилъыхъуакӏу, сэ сриупчӏакӏу, ащ игъогу лъапэ сэ къысӏэкӏыгъа. Эй, ялэджаунэжьхэр, унэ фыжьы кӏыхьэ пхьэщэкӏи кӏыхьагъа, унэ пэӏупэп, унэ къебэ-небэ кӏэсэныбэкӏэ, кӏэсэнэуи кӏэтэртуи матырылъэщ, ащ ипэӏулъалӏэ шыбгъэлыбэм къэс, псэлъыхъумэ утагъэу зытемэмы иӏэзы, уи чэгые дахэри ухэускӏутэн, куэндым укъилъэгъумэ, уукӏытэжын. Эй, нартмэ я ӏэхъуэжь, нартмэ я цӏэхъуэжь, къуэрэгъужьытэжь. Псэлъыхъумэ утагъэу зытемэмы иӏэмэ, си чэгые дахэ ухэускӏутэнэу. Сэ зы хьэпсы слъэгъумэ, сыукӏытэжытымэ, чынты сыкъыдэкӏэу нарты сыкъэкӏуэнэ, Алахьэм семыт махуэм быбарымыкъумкӏэ згъэпшынщ. Эй, домбаифэ кӏэпщыр къеутӏэрэбгъу шыбгъум къырефэкӏы къыхырегъэут, и шы къыхиутырэр кӏуэчӏэху кӏуэчӏапцӏэу, уэшъофыми хахьэу и хьэ къыхигъэщтырэр ыбгъэригъэубытэу, куандэм къызелъэгъум дыщэпхъэм гузиери, уэ къызэхетакъуэ дыщэр ӏэпыдэкъуи, куандэ къысщэхъул. Куандэ хьэпсы уды уды ежьэгъач, дыщэр зэхэтакъуэу, дыщэр ӏэпыдэкъуэу, уэ узыфэтэджырэ нарты имысыгъуэу тэкъэкӏыгъэ шыуа, уэ уи-уи-уи. Тянэу Сэтэнай, Сэтэнэе гуащэу, уэ гуащэ къатинэу, уэ гуащэ хьэшхъуатэу, уэ гуащэ куэпэч. Гуащэ шъошхъуантӏэ, мый зы шыу къэкӏозы, нарты къыралъфагъэ пиуиу, ашъорэ кӏэкӏэкӏы щэщэкӏым къырэу, ищэбзэгъу бзашъхьэри мэзышхоми фэд, сэмэгу тэмэпкъышъхьэм тыгъэри къыщепсы, джабгъу тэмэпкъышъхьэм осэпсыр къыщехы, и унэ уэдабгъуэ кӏыпкъым къыщэхъуэпскӏы чъыгэу и маисэр къекӏуэты ехьэжьы, и шыгъуэ зэгъуихырэм уцыр егъэлыгъуэ и шыщхъубэу пызырэр щэщырэу мэуту и хьэ гъэсэгъитӏум бгъуитӏур къыдачыхьэ и бгъэ гъэсэгъитӏур ӏэкӏым щэщырэ зы. Уэ уи-уиу, Шэбатинокъу, лӏыхъукуэпхъ хэтыт еӏуэ. Саупхъэ цӏокъитӏуми дахэу къарэуцо, лъэкъуэджабгъу къызидзыкӏэ, тэмэтазэ еуэ сэмэгур къызидзыкӏэ, къызэхэбанджэу, баджэу зыкъыгъази цызэу къырыкӏуащи, джэпщэми зэхьагъуэм зыкъытрегъафэ. Уэ уи-уиу, зы щхьэ дымылъэгъуу зи гугъум дигъалӏэрэ. Шэбатинокъу, еблагъ еӏуэ. Ди тӏогъуэбжьэ пэплъыр тэ ди хьэкӏэныщ, ди гъэлъэгъупчэр тэ ди ӏэпэщыпс, ди сэнэфыкӏадэ щхьэ щхьэщытщын, ди уэрдэлэгъунэми ущыдгъэчъыен, апхуэндэ дахэ пщхьэхэдгъэуэн уау. Эй, Сыешъокӏо шхакӏуа, сыджэгокӏо шауа, шыоу сежьэгъакӏа? Уицугъо бжъэпэплъыр псэхалӏэ тхьаешӏ, уигъэлъэхъу пщэрыр хьэмэ тхьарегъэт, уисэнэфы кӏадэ цыгъо тхьахегъат, уиордэ дэгъунэ машӏо тхьарегъэс, акондэ дахи тыщырыщы тхьаешӏ. Уи, уи, нартмэ тхьарыгъуагъэм укъимыубытытымэ, сэ усубытын еӏо. Кӏэпчъэ зэтеошхор къызэпырегъао пелыуаныжъых, кӏэпчъэм уегъэуцо хьалыр дарегъадзэ. Эй-ей-ей! Шышъхьарушъорэкӏэу, жыпкъырихи лъэсэу, домбаишъо кӏэпщыр о къеутӏэрэ бгъушыбгъум къырефэкӏы. Къыхырегъэут, пелыуаныжъхэр шылъэгуанджэ ешӏ, хьалыр ӏуарегъэчъы. Кӏэпчъэ зэтеошхор темэным къыхедзэ, куандэ ипсэлъыхъумэ гъогу афигъэхъуи дэкӏыжьыгъ.